Awor aki nos ta dia 18, ke men coincidentalmente un luna bo tin pa entrega un lista. Con bo ta bay haci challenge ey den 4 siman pa make it happen, pa traha bo team perfecto? Bon, manera semper m'a haci, m'a yega brug, awor mi tin cu bay crus'e. Ke men mi no a yega pa crus'e ainda, nos ta combersando si caba, mi tin cu bisa cu e siman aki caba tin varios conversacion tumando lugar. Manera m'a bisa, nos ta bay cu lista di persona cu ta kier den unifica e pueblo aki, den union, den crea un pueblo orguyoso un biaha mas. Mi ta kier den un lista, y esey semper bisa, bo por verwacht un lista cu ta representa e pueblo di Aruba, di trahado, di esun cu ta traha den hotel, di esun cu ta traha den construccion, di esun cu ta biba pa e comunidad aki dia aden dia afo. Y no ta un cu ta kier cu pasa bo sinta riba un stoel, bo ta tin e privilegio di ta di un bon estudio, anto abo ta bay disdi pa esnan cu bo no sa ni con ta biba, ke men e ta bay ta bon balansa. Nos ta bay percura pa tin hende nan cu capacidad, cu por maneha, cu tin e amor patriotico di Aruba na pecho y cu naturalmente, manera m'a bisa, union tambe ta loke mas nos tambe boga pe. Bo tambe scucha un PPA, bo tambe scucha un Otmar, cu por ta no ta acostumbra di scucha durante aña anterior, pero awor cu experiencia den sector priva, di dolor cu ta biba den pueblo, nos kier bay unifica e pueblo aki. Pa nos unifica e pueblo aki, nos mester cuminsa duna un voorbeeld como politico, door di respeta e inteligencia di nos pueblo, door di ofrece di berdad loke nos por cumpli cu despues di eleccion. Y cu no ta bira un promesa di eleccion y despues atrobe warda aki 4 aña loke ta pasa.